Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ji̱ personnel diaal, bia kɛ ma jɔk nyɔk kä ŋi̱i̱cdan in te kɔn thi̱n, wä kɔn kɛ wä rɛy ni̱ni, walɛ canɛ cop kä cäŋ in dhiecdiɛn, which is Thursday, cäŋ in dhiecdiɛn kä juɔk. Te kɔn kä ŋi̱i̱c ɛn bärɔwdiɛn, ŋi̱i̱c ɛn bärɔwdiɛn, cɛ lar motivated by hope. Mëë jak lo̱c nɛɛni tëë ci wä nhiam kä kɔn, kä ɣöö bikɛ ruacni Kuɔth bi kɛn kɛ lat, kiɛ bi kɛn thuk Kuɔth ti gɔw bi kɛn kɛ nyuak kɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛ ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɔ, ɛn ben Yecu Kritho, lunydɛ jɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Pan canɛ liɛŋ kɛ kui̱ ni̱ni ti ki̱ni da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ ku diɔ̱k, kä Daniel cio̱k kä 8 bäth 14 ca lat kɔn David, kɛnɛ ni̱n tëë kɔ̱kiɛn tëë ca lat kɔn bä about William Miller, kɛnɛ time ni tëë liɛpkɛ, kɛnɛ jɛn ben Yecu Kritho. Memory verse dan ji̱ kɔn kä Isaiah cio̱k kä 25 bäth in bäŋuandiɛn. Ɛn walɛ ku kɔn lɛ bɛ ruac kɛ kui̱ time ni ruacni go̱o̱ni mɛn bɛɛr ɛlɔ̱ŋ, the longest prophetic timeline. Tuɔɔk jɛ ni nɛy kä guudɛ inɛy. Ba kulɛ bɛ lat kɔn a Pastor Gatcut, ci nɛy ciolo kanɛ Bible kun, nyuakɛ jɛ kɛ mɛthnikun, kiɛ mi te raan kɛ thiec bä, gɔr yɛ piny, kiɛ lɛr yɛ nɛy mi te mi dee ji̱ luäk kɛ jɛ kɛ kui̱cɛ mɔ. So ci lɔcdä tɛth kɛ gua̱th mɛ bɛ kam Gatcut, ɛn baba, ɛn welcome kä Thursday lesson. Kɛ gua̱th mɛ, kɛ wi̱c kuäär kɔn, nööŋ gua̱a̱th kɛl kɛ ɣöö banɛ thuk tin gɔw banɛ kɛ bɛ liŋ. Kä mi ruac kɔn kɛ kui̱dɛ, a thok kɛ ci Kuoth a lar kɔn kɛ göök, kä cɛ gua̱a̱th mi bäär naŋ. A cɛ tekɛ nɛy ti ci lɛ tekɛ diɛw bä, ɛn ɣöö ci Kuoth bi cuɔp kɛ mi lätdɛ jɛ. Ɛn ni tin diaal ɛ lat Kuoth kɛ bi kɔn a ŋa̱c bɛ kɛ dhil cuɔp. Tɔ canɛ jek tɔ kä Bible. Ɣän bi kɔn tɛth lɔaac lar kuäär ni Kuoth. Kɛ ɣöö cɛ kɔn ka̱m ŋi̱i̱cä walɛ nɛmɛ. Kä lar yɛ tɛth lɔaac yɛn ji̱ Kuɔth diaal tin te kä line. Kua̱thnikun diaal go̱o̱li laŋnɛ. Ɛ jɛn mi ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ bar, amäni gua̱th lony kä pi̱i̱ni. Ɛ ji̱n Kuothda kä ji̱n kuäära. Ɛ ji̱n käända kä ji̱n cääkda. Ci nɛy la luɔc tɛth kɛn thaakɛ ci ka̱m kɔmɛ kɛ ɣöö bakɛ thuk tin gɔw bakɛ kɛ ben liŋ. Thuɔ̱k i̱ ci lat Adam ni rɛy kakä kɛ kui̱ ram min bikɔ ben ka̱m lua̱ŋ mi bakɛ tiam lua̱ŋ in tekɛ Cɛytan. Ci ben cuɔp kɛ gua̱a̱th in ci rialikä ɛn ɣöö bɛ ben in wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛn ni ci lo̱c kɔ tɛɛth kɛ ɣöö ci kɔ ka̱m Yecu Kritho. Kɛ ɣöö ci ben li̱w kɛ kui̱ dueeri kɔ, kɛ ɣöö bakɛ kɛn kä dueer kä bakɛ kɛn kä lia̱a̱. Kɔn ti nhiam du kɛn cäŋ ɛmɛ. Kɛ ɣöö bakɛ min ci lar ni wal bakɛ ji̱ dhil liŋ ɛn ɣöö ci cuɔp kɛ mi lätdɛ jɛ. Bi lo̱c kɔ lɛp kɛnɛ cär kɔ kɛ Yiëë thuk i̱ dumen gɔaa. Kä bi thokdä rialikä kɛnɛ lɛpdä kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p in biɛn latdɛ bi ben pi̱c. Ci ka̱m liak kuäär kä ci ka̱m puɔ̱ny. Kä la̱rä ji̱ tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Bo̱th nyin ku diaal kä nɛy diaal in tekɛ jua̱th kɛnɛ liaw. Jak ni pa̱nykiɛn kɛ pɔl kɛ lua̱ŋ bum kädu. Ci ka̱m, ci nɛy ka̱m liak kä ci nɛy ka̱m puɔ̱ny. Kä lɛ nɛy tɛth lɔaac thiec nɛy ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Inɔnɔ. Inɔnɔ. Amen. Ya min ca la̱r kɔn wanɛ mɛ ɛ gua̱a̱th go̱o̱kä mi bäär. Kiɛ thok kɛ ca la̱r go̱o̱kä Kuoth. Cɛ gua̱a̱th mi bäär naŋ. Kɛn thuɔ̱kdɛ mëë go̱o̱r Kuoth ɛ bi wä wä ŋa̱c kɛnɛ mal cop. La go̱o̱k a bä bɛ ŋot kɛ mi latdɛ jɛ. Ɛn ɣöö ni ci Kuoth a lar bɛ dhil te thi̱n. Mɛn mi cɛ gua̱a̱th i̱ bi ben kɛ jɛ cɛ rialikä. Jɛn banɛ ruac kɛ kui̱dɛ mi walɛ. Min bi kɔn liŋ kä jɛn ciöök mɛ. Bi kɔn jɛ kä Ithira. Ciök 7 bɛth 7 wä kä 13. Ba kuën kɔn banɛ kuɔl wä kä min latdɛ. Mi ti mi banɛ thiec rɔ, banɛ rɔ thiec kɛ jɛ. Ɛn i̱ ba kuën kɔn ɛ nyɛ ɣɔn. All right. Wä kɔn kä bok Ezra, cio̱kä 7, bɛth 7 wä kä 13. Cɛ tha̱a̱ŋ i̱ cop Ezra kä Jerusalem. Bɛth 7diɛn cɛ lar kä kɛ 7 runi ruec kua̱r ni Artaxerxes, cu tha̱a̱ŋ ji̱ Israel kɛnɛ tha̱a̱ŋ bo̱o̱thni palä kä ji̱ Libai kɛ kiɛɛdiɛn kɛ ga̱a̱ŋ thuɔ̱k luaak Kuɔth kɛnɛ la̱a̱tkɛ wä kä Jerusalem. Bɛth 8diɛn, kä cuɛ ben kä Jerusalem kɛ dhieec pɛthni kɛ ruɔ̱ɔ̱n kɛ 7 runi ruec kua̱r. Kɛ ɣöö te Kuothdɛ kɛɛl kɛ jɛ, cuɛ jiɛɛn kä Babilɔn kɛ cäŋ in nhiam kä pay in jiöl, kä cuɛ cop kä Jerusalem kɛ cäŋ in nhiam kä dhieec pɛthni. Ezra cɛ lɔcdɛ la̱th kuenä ŋuni Kuɔth Nhial kɛnɛ ɣöö bɛ kɛ la̱t, kä bɛ ciaŋ Kuɔth kɛnɛ lueekɛ ŋi̱eec kä Israel. Bɛth 11diɛn, nɛmɛ ɛ pek warɛgakä in ci kuäär ni Artaxerxes ɛ ka̱m Ezra bo̱o̱th palä kä ŋi̱i̱c min ŋi̱i̱c lueek Kuɔth Nhial kɛnɛ ŋutkɛ kɛ kui̱ ji̱ Israeli. Warɛgak kä Artaxerxes kuäär kua̱ri, wëë kä Ezra bo̱o̱th palä kä ŋi̱i̱c ŋuni Kuɔth puɔ̱ɔ̱rä. Kä tɛmɛ ɛn cɛ lar ɛn ɣöö pekdɛ raan kä ji̱ Israel kiɛ bo̱o̱th palä kiɛ raan ji̱ Libai mi te kuäärädä mi go̱o̱r wä kä Jerusalem a jɛ wä kɛɛl kɛ ji̱. Amen, amen, amen. Mi ca kuën kɔnɛ, mi ca lat kuäär Persia. Tëëkɛ ti ŋuan dee kɔn kɛ go̱o̱th thi̱n ni ca lat kuäär Persia. Du time dan kuiɛ. Dɔ̱ŋ dee kɔn rɔ thiec in kuäär Persia. Lätdɛ nɛmɛ kɛ carɛ kärɔa. Kiɛ tëëkɛ mi ci Kuoth ɛ nyuɔ̱thɛ. Rɛy tëëkɛ dee kɛ kui̱ pɛɛcni tëë cɛ naŋ wi̱i̱dɛ. Ya, ɣän cɛ dee lat kɛ carɛ kärɔa. A cäŋ kɛn Kuoth ruac kɛ jɛ bä. Dee Kuoth ɛ thiɛ lɔɔcdɛ kɛ ɣöö bɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ bɛ lat. Kɛnɛ lat kɛ lat dee tekɛ Paro. Cɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ bo̱o̱th Kuoth ɛ thi̱n. Athtiɛɛr ram kɛl kɛnɛ dee ca pɛc. Duɔ̱ɔ̱p bo̱o̱th pal. Bo̱o̱th pal kä Kuoth. Mi ŋäc ciaŋ Kuoth kä ŋäc tin diaal tin ci Kuoth kɛ la̱th piny kä Baibol. Ce̱tkɛ ti diaal ci kɔn kɛ liŋ ti ca ka̱m warɛgak kä bo̱o̱th pal kä. Ku bi ŋuɔ̱t Kuoth kɛnɛ lueekɛ ti la ciaŋ Kuoth bɛ wä ŋot kɛ mi latdɛ kɛ. Lotdɛ ti ɣöö nɛy tëë ca pɛc kɛ warɛgak ëë ca gɔ̱r, ala warɛgak in jɔakdiɛn kä ŋut kua̱r Babilɔn. Ɛ jɛn warɛgak in diɔ̱ɔ̱kdiɛn, ŋut in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛnɛmɛ. Ŋut da̱ŋ rɛw tëë cɛ la̱t kɛ nhiam ɛn ɣöö dee Jerusalem nyɔk mi la̱t kɛ jɛ. Tëë ca la̱t ɛ ji̱ Babilɔn cikɛ rɔ thɔl kɛn kɛ wä gua̱thnikiɛn. Lut ni ɣöö dɔ̱ŋ cikɛ kɛn ŋut in ci Kuoth ɛ go̱r ba Jerusalem la̱t kɛ. Ci ŋut in jɔak ku ben min ca ka̱m Ezra. Kä riet in dee tɛth kɛ lɔcdan thi̱n ɣöö ca wee ɛn ram mi go̱o̱r ɛmɔ. Ma pɛcɛ ca nööŋ kä Babilɔn. Kä tëë rɛy lɛɛt kä kua̱r. Kä nhɔk kɛ jɛ bɛ wä kɛ athɛr kɛɛl bɛ dhil wä. Lut ni ɣöö kɛn nɛy diaal tëë ca pɛc. Mi te lɔcdiɛn kɛ nhök Jerusalem min ɣöö dee kɛ loc thi̱n ce̱tkɛ min ci Kuoth a lar. Lut ni ɣöö dee kɛ dhil ben kɛn diaal kɛn nɛy tëë tekɛ Babilɔn. But ci tha̱a̱ŋ nath cikɛ duɔth. Cikɛ duɔth kɛ ɣöö cä lɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee ben kɛ kɛ. Dɔ̱ŋ kɛ tin cikɛ yiɛn rɛy tëëkɛ mëë te kɛn. Ya mi guic kɔn mi ce̱tkɛ nɛmɛ bä. Ca kɔn nyɔk mi ka̱m kɛ kɔn. Mi gɔaa mi ce̱tkɛ mëë ca ka̱m ji̱ Jews rɛy pɛy kä mëë ca naŋ kɛ. Ci Kuoth cɛ duɔ̱ɔ̱r rialikä kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin ŋa̱thkɛ Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö dee kɛ thuɔ̱k. A ci duɔth raar ɔ kä Baibol kiɛ mɛ ca ba̱ny jɔ̱ɔ̱r ɔ kä Baibol dee kɛn nyɔk kɛ mi loc kɛn thi̱n. Ce̱t kɔn kɛ nɛy ti ci Kuoth kɛ rialikä kiɛ ci Kuoth duɔ̱ɔ̱p rialikä mi dee kɔn wä rial gua̱th diaal tin ci dak kiɛ ca pal jɔ̱ɔ̱r kä Baibol. I̱ thilɛ kɛ luɔ̱ɔ̱ni. Kɛ kɔn la̱a̱t ce̱t mi ca kɔn ciöt raar i̱ pɛy kä ɣɔaa mɛ. Ku banɛ thuɔ̱k ɛn te raar kä Baibol banɛ wä nyɔk kä mi lät kɔnɛ. Ce̱tkɛ mëë ci gaat Israel luny jɔk kä Jerusalem kɛ ɣöö bikɛ thuk Kuɔth ci gɔw kɛnɛ ciaŋ Kuɔth bi kɛnɛ ben nyuɔth naath. Ji̱ ŋäthkɛ diaal dee ji̱ jiɛɛn kä Babilɔn cikɛ bɛ la̱t ni mëë go̱o̱r Kuoth ɛ. Ɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ jɛn min ci kɔn liŋ kɛ liw kä Ezra. Pay yɛ tuuk kɛ jɛ, pay in jol, pay yɛ jiɛc kɛ pay in jol. Cɛ wä guut bä kɛ pay in dhiecdiɛn kɛ cäŋ in jol bä kiɛ cäŋ in nhiam. Jɛ mëë wä cop kɛ Jerusalem. Duundɛ cɛ kɛ naŋ pɛth ŋuan jal. Gua̱a̱th mi nan. Nhɔk kɛnɛ kɛ ɣöö ŋäc kɛnɛ. Jɛn gua̱a̱th i̱ dieth kɛ thi̱n, kä jɛ gua̱a̱th in ci Kuoth rialikä kɛ ɣöö bikɛ thuk Kuɔth ti gɔw lat thi̱n. Ɣɔw mɛ banɛ thuk Kuɔth ti gɔw tin ci Kuoth kɛ ka̱m kɔn bi kɔn kɛ dee lat thi̱n. Kɛ gua̱a̱th mɛ. Kɛ kɛn kɔn ɛ Kuoth tin jɔak tin bi guut ɣɔaa cäŋ cɛ bä kɛ kɔn tin bi thuk kɛ ti lat tin bi ɣɔw lɔ guut kɛ ri̱c ya bi ben kɔn rani. Bɛ dhil jɛn inɔ kɛ ti kɛ tekɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä tekɛ mi ci rɔ lɛl, liɛpɛ ma. Yeah, sorry, cɛ ji̱ lɛ give a hard time. I'll try to find the PowerPoint so I can also share that and give you a break in between. Fine. Okay. Yeah. Ca kɔn, ca ŋa̱t dan lɛl kɔn ɛ cɛ tekɛ mi ci rɔ lɛ kath nhiam kä mi lat kɔn ɛ. A nyuak lat Jerusalem tëëkɛ ti gɔw ti dee nööŋ kɔn. Min cɛ kam kɔn ni luɔt dee kɔn liŋ kɛ gua̱a̱th mɛ. Ɣöö kɛnɛ diaal ti ca pɛy ram nhɔk mɔ dee loc kä Jerusalem. Kɛ ɣöö ba Jerusalem mɔ nyɔk lɛni. Ba gɔɔy luaak Kuɔth. Ba luɔc thi̱n kä ba lät pal kɛ ba kɛ nyɔk mi luɔc kɛ kɛ thi̱n. Ba Kuoth pal. Ɛ naath ti ŋa̱th kɛ jɛ ti ca naŋ raar gua̱a̱th mi. Kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ci wä ŋot tit kɛn Kuoth ɔ rɛy tëëk mëë ti kɛn thi̱n. Bi diet wec kɛ Kuoth. Mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ tuɔɔk. Ɛn kuäär Pathia kɛ ruɔ̱n 457. Ɛŋu cɛ lat ɔ? Cɛ lar ba Jerusalem wä nyɔk kɛ mi ta̱a̱th kɛ jɛ. Ka̱n Kritho ni dap. Kä jɛn ŋut in jɔak i̱ ci Kuoth ɛ ka̱mɛ bi yuɔr piny kɛ kui̱ la̱t Jerusalem. Lät Kuoth nɔmɔ kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ci gua̱a̱th thia̱k. Ɛn nöp ëë bäär ëë cɛ ka̱m nɛɛkɛ ɛn ɣöö bi Yecu Kritho wä bɛ ben. Ci gua̱a̱thdɛ cop. Ci gua̱a̱thdɛ cop. Kɛ ɣöö bɛ dhil jɔɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛn gua̱a̱th in bɛ jɔɔc thi̱n mi ca däk a thilɛ nɛy ti te thi̱n. Dee kulɛ tuɔɔk di. Ci Kuoth capä mɔ rialikä ɛn ɣöö bɛ dhil tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ cɛ rialikä kɛ jɛ mɔ. Ɛ ji̱ Juudh jakä luny jɔk. Kɛ ɣöö bikɛ lät pal kä Kuoth bi kɛn bɛ la̱t kä bikɛ wec bɛ la̱t kɛ ɣöö bi Kuäär ni Yecu dhil ben. Ɛ ruɔ̱n ɛmɛ, ɛ jɛn ruɔ̱n in tuɔɔk ɛ la̱t. Ɛ ruɔ̱n in tuɔɔk ɛ la̱t ɛ. Tëëkɛ ni̱n ti ca ka̱m dee nhial. Ti bi dhil tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ba tuɔɔk la̱t Jerusalem kɛ jɛ mɔ. Ca dee nhial nyuɔ̱th ni̱n ti ba dhɔr 213. Duɔ̱ɔ̱p i̱ ca lat ni kɛ kɛn i̱ cop lɔcdɛ nhial a gɔaa. Kä ciökä 8 bäth 14. Ca jiök ni jɛ kɛ ɣöö cɛ thiec kɛ kui̱ guut kä ɣɔaa. Ɛn guut ɣɔaa i̱ cɛ thiec ca wä nyuɔ̱th ni jɛ ɣöö nɛnɛ ya ɛn guut ɣɔaa bɛ dhil ti thi̱n duundɛ ɣöö ba gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ tany. Kɛ pek ni̱ni ti̱ti̱ thuɔ̱kdiɛn. Ci dee nhial ci nɔmɔ cɛ la lɔcdɛ la thuɔ̱k. Runi ti ca kɛ tok kɛnɛ thuɔ̱kdiɛn kɛ ŋäcdiɛn in gɔaa. Ca ba kɛ ŋiɛc kä Baibol. But cikɛ cop lɔc nɛɛni ti ŋuan ku a thok mi ca kam gök. Go̱r ɣöö bi naan carɛ pal piny a gɔaa bɛ luɔt a go̱r. Ɛn ca lar ɛ Kuoth ɛ wanɛ mɛ. Kä Daniel ciökä 9 bäth 25. Ba kuën kɔn kɛ ɣöö bi kɔn min ca lat in bi kɔn kulɛ kui̱ ni̱ni ti̱ti̱. Ɛŋu ci Kuoth ɛ rialikä mɔ kɛ kui̱dan kiɛ kɛ kui̱ nɛy ti kɔn am ɣän kɔn bä. Kɛ ɣöö mi kɛn tuɔɔk mi ce̱tkɛ nɔmɔ thil mi dee kɔn a lat walɛ kɛ kui̱dɛ. Banɛ wä kä Daniel ciökä 9 bäth 25 ɛ wä kä 26. Ba kuën kɔn ɛ nyɔwä. Okay. Daniel ciökä 9 bäth 25 kɛn 26. Cɛ lar i̱ lat lotdɛ juɔkni ti jiɛn bärɔw. Bäth 25, cɛ lar i̱ ŋäcni nɛmɛ kä liŋɛ ni kɛ gua̱a̱th in ca la̱t ni ruac kɛ nyɔk ta̱th Jerusalem, amäni gua̱a̱th in bi ben kɛ kuäär in ci Kuoth ɛ mɛk. Bi pek gua̱th ɛmɔ la run ti jiɛn ŋuan wi̱cdɛ bäŋuan. Kä kɛ kɔr runi ti 434. Ba wec nyɔk kɛ ta̱th kɛ ca̱rikɛ, kä duŋdɛ ɣöö bi gua̱a̱th ɛmɔ a gua̱a̱th rikä. 26. Kä kɛ kɔr runi ti 434 ba kuäär in ci Kuoth ɛ mɛk näk kä Bethil mi tekɛ jɛ, kä ba wec kɛnɛ luaak Kuɔth ben däk ɛ rɛm kua̱r in bi ben, kä bi guut wec cu ben ce̱tkɛ nyɔc, kä bi ko̱r cu te thi̱n amäni guut, bɛ cua jɛn dak in ca lar. Amen, amen, amen. Ya, mɛ ca lar kɔn wanɛ mɛ kä jɛn ciök mɛ kä bäth ni ti̱ti̱. A tuk ruac go̱o̱kä. A jɛn ca kam kɔn kɛɛliw. A tuk ruac go̱o̱kä nɛ mɛ. Mɛ ca nyuɔth dee nhialɛ. Ca nyuɔth tin diaal tin bi tuɔɔk. Nikɛ tuk tath Jerusalem. Amäni gua̱a̱th in bi ben kɛ Kritho. Ca kɛ nyuɔthɛ rɛy nyuuth kä mëë ci Kuoth ɛ kamɛ. Duɔ̱ɔ̱p bɛ kulɛ ben nyuɔth kɔn kä Baibol. Duɔ̱ɔ̱p ca lat ɛmɛ kä Baibol. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi kɔn luäk. Min ci tuɔɔk, mɛ ca lar ɛ nhial wanɛ mɛ ti luɔt juɔkni ti jiɛn bärɔw. Ɛ luɔt juɔkni ti jiɛn bärɔw, kɛn juɔkni ti jiɛn bärɔw. Luɔt ni ca gɔk ni Elijah ca la duɔ̱ɔ̱r ɛ Kuoth. Kɛ ɣöö kɛn gaat Israel mi wa kä wä pɛc bikɛ tekɛ run ti jiɛn bärɔw pɛc kɛ. Run kɛn juɔkni ti jiɛn bärɔw ti ca pɛc gaat Israel. Pɛc kɛ kɛ lo̱kdiɛn kɛ thuk Kuɔth ti gɔw kɛ ɣöö ci kɛn kɛ guuk. Ca rɔ riet kä kuth kɔ̱kiɛn, kuth guäyni ti nhɔk kɛn paliɛn. Thop kɛn gaatkiɛn kuth baaŋ nakä kɛ kɛn nyiɛkiɛn. I̱ kɛ ɣöö bikɛ duɔ̱ɔ̱r jek ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Muc ci bä kä Kuoth ti la lɛ go̱r ɛn ɣöö ba bɛ nak kuth guäyni. I̱ kɛ ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r jek kä kuth guäyni. Kä ram ɛn tekɛ lua̱ŋ ɛn moc nakä ti diaal. Ɛ jɛn Kuoth kɛl in pal kɛnɛ. But lot in ɣöö cikɛ jiɛn kä Kuoth. Cɔɔl Kuoth kɛ ala nɛy ti ci ka̱c raar kä jɛ. Ce̱tkɛ ciek mi ci ka̱c raar kä cɔwdɛ. Mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ tuɔɔk kä kɛ. Nɛ ca nyuɔ̱th dee nhialɛ wanɛ mɛ kä jɛn ciök mɛ. Cɛ nyuɔ̱th kɔn ɣöö kɛn tin diaal tin bi tuɔɔk kä Kritho. Bikɛ dhil tuɔɔk. Kä cikɛ bi tuɔɔk a ka̱n Jerusalem ni nyɔk kɛ mi lat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö bi ji̱ Juudh bɛ kulɛ tekɛ gua̱a̱th mi luny kɛ jɔk. Ba Kritho kulɛ ben dap. Ce̱tkɛ mëë ca lar ɛ göök kɛn ɣöö ba dhil dap. Ɛn muun ëë ca ji̱ Israel naŋ thi̱n. Mɛ gua̱th däp kädɛ ca lar ɛn ɣöö ba dap wanɛ mɛ. Ciɛ mi nyoth ram kɛlɛ kɛ ca̱rɛ. Kiɛ mi diɛw kɛ ni jɛ dee tuɔɔk wanɛ mɛnɛ. But ca lar ɛ Kuoth bɛ dhil tuɔɔk kɛ gua̱a̱th mɔ. Cɛ ben tuɔɔk. Ci ni kɛ mëë ci Kuoth a lar. Kɛ rundɛ ti kɛn diaal, kɛ rundɛ 457. Ɛ jɛn tuk lat Jerusalem. Ɛ tuk lat Jerusalem min ca la̱th thi̱n tëëkɛ juɔkni ti 609. Ti ca go̱o̱r ɣöö bi min la̱t kɛ kɛɛliw. Kɛ tuk la̱t Jerusalem a wäni kä buɔ̱ny Kritho. Ca rialikä bi dhil tuɔɔk nɔ. Kɛ rundi cɛ kulɛ naŋ tɔ. Kä ŋa̱t di. Kɛ rundi 607, wi̱cdɛ bäŋuan mi wi̱i̱ kɛ ta̱a̱ny kä bärɔw. Bi kɛn ni nööŋ 483. Run kɛ run ni̱n ti diaal tɔ, kiɛ run ti diaal tɔ. Kɛ kɛ run ti ca thuk la̱t Jerusalem. Amäni ɣöö dee ji̱ Juudh rɔ di thi̱n. Amäni näk Yecu Kritho cɛ tuɔɔk inɔ. Ca nɔmɔ thuk kɛ mi lat kɛ jɛ ɛ Kuoth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Yecu ba ben buɔ̱ny Kɛ AD 27. Lot ni ɣöö ca yi̱r ɛ Kuoth. Ram mi ca yi̱r lot ni ɣöö ca kam yieen rɛl rɔ. Ɣöö bɛ thuk Kuɔth ti gɔw bɛ kɛ dhil lat kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth rialikä kɛ jɛ. Cɛ lat ɛmɛ tok kä Galilee. Cɛ thuk Kuɔth ti gɔw cɛ kɛ lat thi̱n. A cɛ kɛ cuɔp ɛn ciaŋ ruec ɛ Kuɔth. Cɛ lat na ɣöö cɛ thiak. Dee kɔn jɛ kä Mak, cio̱k 1 bäth 14 kɛnɛ 15. Cɛ lat ɛnɔ. Kɛn ti ti kɛn diaal cikɛ tuɔɔk. Cikɛ ti ba ben marikɛ ɛ naath kɛ gɔ̱rɛ ca gɔ̱r Baibol ɛ. Kɛ ti ci Kuoth kɛ rialikä nyuuth kɛ jɛn ɣöö bi ti di dhil tuɔɔk. Duŋni ca kɛ pa̱a̱r kɛ nyi wec mɔ. La duɔ̱ɔ̱r lɛkɛ kɛ ɣöö bɛ cop lɔɔcdan. Cɛ duɔ̱ɔ̱r lät kɛ ɣöö cɛ bi cop lɔɔcdan. Cɛ ti diaal lat kɛ kui̱dan. Rɛy Yecu Kritho. Jɛn banɛ ti diaal jek kɛ Yecu Kritho. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ wä kɛ gua̱a̱th ɛmɛ banɛ laŋ. Banɛ laŋ ci cäŋ ɛmɛ cɛ thuɔ̱k kɛ kɛn buɔ̱kni tɔ̱tɔ̱ banɛ kuɛn tɔ̱. Nyuak la̱t Jerusalem. Tuɔk jɛ kɛ la̱t nɛy, tuɔk jɛ kɛ ruɔ̱n 457. Kuël wä guut nɛy. Banɛ wä jek ɛn in ca la̱t. Ca wä mäni buɔ̱ny Yecu kiɛ yiër Yecu kɛ yiëë rɛl dɔ. Kä ruɔ̱n 27 kɛ kɔr Yecu. Banɛ wä nhiam gɔ̱ kɛ laŋ, laŋnɛ. Jɛn mi ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ bar, amäni gua̱th lony kɛ pi̱i̱ni Kuoth in thuɔ̱k kä tik. Ci nɛy la loc tɛth Kuäär kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th i̱ bäär i̱ kɔ kɛn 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 i̱ ti nhiam. Cɛ jäny ɛlɔ̱ŋ. Ci tha̱a̱ŋ nath tekɛ diw ɛn ɣöö ci mi bi lɛ tuɔɔk. Ŋäth nɛy ɛ min ci lar Kuoth cak, cɛ rɔ a wanyɛ kä cɛ rɔ a kɔlɛ. La tëë ni gua̱thdɛ. Tin diaal tin ci la̱th kä Baibol. Bi mi ce̱tkɛ nɛmɛ, bɛ diw lo̱cni kɔ bɛ ji̱ thuk. Kɛ ɣöö bakɔ ŋa̱c tin ci lat kɛ thuɔɔk bikɛ dhil ben kɛ gua̱a̱thdiɛn. Gua̱a̱th in ci carɛ ji̱n in bi ben kɛ kɛ. Thilɛ ram mi dee kɛ woc, dee woc thi̱n, kä thilɛ ram mi dee da̱a̱k. Ɛn ɣöö ya ku cop kɛ gua̱a̱th lɔaacdɛ. Bɛ ben cini kɛ min ci car. Ɛn bi nɛy bo̱th rɛy li̱eŋda kɛ thuk kä te gɔw ti̱ti̱. Kɛ yiëë thuk kä dumen gɔaa. Kä kɔ cuɔ̱ŋ kɛ rɛy duk ɣöö cakɛ jɛ ŋa̱c kɛ ni̱n ti kɛ ni̱n guut kä ti thil diw. Bɛ rɛyda Kuäär kä bakɛ te rɛydu. Thiec nɛy ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Inɔnɔ. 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 Amen, amen.